Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mwana mũsyaĩĩsya, nĩ syavika saa 7 saa sya vaa Kenya. Nĩtawa Stephen Mwema wa Tinda ta kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ matukũ 22 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2022, na yu nĩngũmanyĩthya maũvoo ala mekĩkĩte vaa kwitũ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ syonthe, na nenda kwamba kũnengelelya maũsũngĩo ma mathaũ ala maendee ma World Cup. Mũthenyanĩ wa ĩyo, timu wa Qatar nũkomanie na timu wa Ecuador. Na ĩndĩ timu wa Qatar wakimwa mũlũtũ kwa timu wa nthĩ ĩsu ĩngĩ ĩna ĩsyĩtwa yĩ vinya yĩtawa Ecuador. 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 Aya. Na ĩndĩ timu wa England wakima timu wa Iran mbao 6 kwa 2. Na ĩndĩ game ĩla ĩngĩ nĩ Senegal, ĩla ĩwetiwe mũno, ĩsiwe na andũ aingĩ mũno. Senegal yakimwa mbao 2 kwa mũlũtũ nĩ timu wa nthĩ ya Netherlands. Na ĩndĩ timu wa USA na timu wa Wales wakimana mbao 1 kwa 1. Na ĩndĩ mathaũ asu ũmũnthĩ nĩmekũendeea saa 7 o yu twĩ. Game katĩkatĩ wa timu wa Argentina na Saudi Arabia nĩwambĩĩa. Na ĩndĩ Denmark na Tunisia nĩsiũkomana kũu Qatar saa 10 sya ĩa wĩoo. Na ĩndĩ saa 1 sya ĩa wĩoo Mexico nĩkũkomana na Poland. Na ĩndĩ mũthya, timu wa France nũkomana na timu wa Australia. Na ĩndĩ asu nĩ mathaũ ma World Cup ala maendee kũũya Qatar. Na yu nenda twamba ũsyoka vaa Ũkambanĩ ngalĩko sya Tala, vala kamwana kena ũkũũ wa myaka katĩkatĩ wa 9 na 13 kethĩiwe kakwamĩte mũomonĩ wa nduka ĩmwe ya kũthoosya syũma sokonĩ wa Tala kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Kwĩanana na ene nthĩ ala mevikĩte vaa, nĩvatonyeka kamwana kaa kakethĩwa ketwaĩsye ũng'ei masaanĩ ma ũtukũ ke na anyanyae angĩ mbee wa kĩko kĩĩ kwĩthĩwa. Kumana na kĩĩ yu, ekali ma Tala nĩmaumanĩa syĩko sya syana nini kũlika maũndũnĩ ma ũsangili na kwenda asyai ala methĩwa mateũlũnga mĩendele ya syana syoo kwosewa matambya mai ma kĩmĩao. Ĩĩ, nĩtawa Martin. Nthũkũmaa wĩa wa bodaboda. Nakĩte nũkũte nini Tala kwakya neethĩa na vandũ andũ mombĩe na asani nĩkyo kĩendee. Kwoka nethĩla nĩ nduka ĩtesewa scrap. Kwoka nethĩla kana kalikili kw'oko na kakwama. Mwĩĩ nakũnĩwa simũ no weteelete oke atũtavye nĩkyo kĩna thĩna. Ĩĩ, kũu syana sisũvĩwe Tala. Samuel Kyaka Matheka, ĩĩ, naĩ nooka Tala kwakya nĩetete kĩveti ndũnyũ. Na ĩla nooka neethĩa kamwana kakwamĩte vaya, kamwana o kanini na kwanza ĩkanzanĩkya mũno nũndũ no kamwana ka sukulu. Kalembo ke sukulu kaisoma. Na kamwana kau ĩla twaende twasisya tweethĩa kalũmĩte vau. Na no kw'oko kũlũmĩte kwĩ kw'oka, vai kyũma kĩ katumbĩte. Masyĩtwa makwa nĩtawa Frida Kitonga, nĩ mũtwai wa bodaboda kũu Tala. Nakilye nguanĩte nĩendete Tala Market. Noona andũ mombĩĩe vandũ na nathũka nĩmanye nĩ kyaũ. Ĩla nathengeea neethĩa nĩ kana kalikĩtye kw'oko ĩtakendaa kũya kwene. Na yu ũ kw'oko nĩkũkwamie vo, na nĩnasaanĩw'a nũndũ syana ila ingĩ syonthe syĩ sukulu, na wasisya kana kena myaka, kena around vaa myaka 12, 12, 10, vandũ around vau. Yu nasaanĩw'a ĩ, mũsyai wa kana kaa ĩ, etha asyai ala angĩ meũtwaa syana syoo sukulu ĩ, kana kaa kaleaa ũi sukulu nĩkĩ? Yu nĩyo ĩkũlyo. Asyai maĩle etha maikũlw'a, maĩle etha mayĩatĩĩa ngewa ya syana syoo. Nũndũ yu kĩndũ kya mũthemba ta kĩĩ nĩ kĩndũ kĩthũku mũno, o na kĩseng'etye mpaka selikalĩ. Syana syaĩle etha syĩ sukulu syonthe. Nao mũndũ kĩndũ kyake kũywa kĩ woo mũno, kĩndũ kya mũndũ ũmanthĩte kwĩ woo mũno kũyĩwa. Sukulu itonya ũvundĩsya kana ta approved schools, kana kakamanyĩw'a kana kayaĩle kũya. Kũya, by the way, nĩ naĩ. Na kana katwaa approved school ũndũ sikalĩ ĩvangĩte, nĩkekwĩana nesa, na kayana kaĩthaa maisha maseo. Kwoou nyie ndonya kumya mwĩto kwa syana ii syĩkwĩana, syo isyokola, na nengĩ kana nĩ kana. Kana nĩ kana, na kaĩle kũewa kwĩanana na Tũsonge na mbee, imwe sya ndongoi sya Kitui nĩsiendee na kumanĩa syĩko sya kũawa kwa ene nthĩ nĩ aĩthi ma mbaĩ ya Kĩsomali mũvakanĩ wa kaunti ya Kitui na kaunti mũtũi ya Tana River. Ndongoi ii syasya kana mũũngamo wasyo nĩ aĩthi aa nĩmaĩlĩte kwĩvetanga vyũ isionĩ ii nĩ kana mũuo woneke. Na ĩndĩ Lina Mũsangi nĩwakunĩkĩla ngewa ĩno. Ndongoi kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Kitui no siendee kũkwatana moko nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya kana aĩthi ma ngamĩle na ala o na yu me isionĩ imwe sya kaunti ĩĩ nĩmaumala na kumaalũkya ngamĩle syoo mĩũndanĩ ya aĩmi. Ũu wĩũka ĩtina wa mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe wa myaka 48 kwĩthĩwa kwoĩa kĩthekanĩ ngalĩko sya Mandongoi, vala kwĩanana na OCPD wa Kyuso Nicholas Mutua nĩ kana mwĩĩ ũũ ũnatilĩtwe ngingo na mũtwe wake kũĩkw'a mita 1 nĩ aĩthi aa. Mwĩĩ wa mwana witũ wĩ mũtile ngingo ĩla ĩ vaya na mwĩĩ wĩ vaa ũtee. Ukweli. Na makosa ma mũndũ ũsu nĩ kwĩtha nĩ Mũkamba na nũkũleana na ngamĩle. Ukweli. Nakwata visa ĩsu. Lakini nitasema hapa kwa TV, kila mtu asikie. I called the president more than four times. Sikumpata. Nikamtumia message. Na nikamwambia, "Mr. President, matumaini ya watu wa kaunti ya Kitui yako kwako." Kĩko kĩĩ kĩneekĩkie ĩtina wa mũtandĩthya wa mbũi o nake kũawa kwa kũtemangwa wodinĩ ya Sikuru nĩ aĩthi aa ma ngamĩle wiki ilĩ nzelu. Yu, ndongoi sya Kitui itongoeswe nĩwe seneta wa kaunti ĩĩ nĩsyatwaĩĩsye kĩkalo na ene nthĩ ma Mandongoi, na vala mamwenda minista wa ũsesei Kithure Kindiki kũlikĩla na kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwoneka kĩsionĩ kĩĩ. Sisi tumesema, ya tatu tumesema, sisi tunataka amani na tutasimamia amani. Lakini hiyo amani, kuwe na heshima ndani ya hiyo amani. Sawa sawa? Kya mwisho, kĩĩ Mheshimiwa Malele waweta ĩũlũ wa mavuti. Mwasya mwenda mavuti meana ata? Tavi mũtongea. Kama ndongoi 50. Tau nĩwaelesya kana ekali na ndongoi sya kaunti ĩĩ syĩna thĩna na Asomali, ĩndĩ thĩna nĩ aĩthi aa ma ngamĩle ala methĩĩtwe makũaa ekali ma kaunti ĩĩ. Asomali maisye vaa Kitui, mekũna biasala wa Kitui town. Mai vaa Kaningo, mai vaa no Mwingĩ. Twĩ thĩna namo kweli? Twĩ thĩna namo? Tũyũaa syĩndũ kwoo? No metũtea syĩndũ? Hatuna shida na Wasomali hata kidogo. Tusidanganye na watu. Ile shida sisi tuko nayo ni wale wafugaji ngamia wanaleta ngamia kwa mashamba yetu. MP wa kĩsio kĩĩ Paul Nzengo nĩwaelesya ethĩwa aĩthi aa mokũthũwa kĩsionĩ kĩĩ nĩmolasimĩka kwosa mĩao mokonĩ. Ĩngĩ Nzengo nĩwakũlya maovisaa ma ũsesei maĩkĩĩthye kana nĩmambĩĩsya ĩseso ya kwongelangwa kwa maovisaa ma KPR kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kwaĩlangya ũsesei. Bunduki 37 ile ya NPR, lakini tatu ilichukuliwa, ikabaki 34. Ni sawa sawa. Nimemwambia ya kwamba kupitia kwa security committee ya Kyuso sub county, hiyo bunduki tatu wafanye mpango, wachukue vijana wa hapa, waende watrainiwe, wapewe bunduki. Nimemwambia ya kwamba waandike barua, waandike barua kupitia kwa security committee, tuulize bunduki zingine 13, ndio bunduki ikuwe 50. Sawa sawa. Na hiyo maneno tumeongea na senator na tumekubaliana. Hiyo barua ikishatoka kwa security team, sisi ndio tutapeleka kwa Kithure Kindiki, na Kithure lazima atupee hiyo bunduki ifike 50. Asante. O ta ũu ĩtina wa ene nthĩ kũelesya kana mena nzaa mũno, MP ũũ nĩwaelesya kana ekali aa nĩmũkwata lĩu. Nĩ kĩkalo kĩla ĩngĩ kĩvikĩtwe nĩ kamitii ya mbunge ya Kitui ya ũsesei, o vala mwene kĩvĩla wa kamitii ĩĩ Erastus Mbuno waelesya kana kaunti ĩĩ nĩyĩendee kwĩkĩa mĩtalatala ĩla yaĩle kũĩkĩĩthya kana mũuo nĩwoneka. Ene nthĩ namo nĩmooneka kwĩthĩwa na woo mwingĩ makũelesya kana thĩna ũũ nĩũingĩvie mũno na mũno ĩvinda yĩĩ ya mbua. Maĩle kwĩthĩwa movanda ĩndĩ malasimĩkĩte kũsemba kuma mĩsyĩnĩ kwoo na kũkoma ithekanĩ nũndũ wa wia wa aĩthi aa. Ai, ngamia yalika mũũndanĩ. We mzee, umeona ngamia? Si ngamia ndio hii. Oh, no, hii alama hapana yangu. Kuja. Mkate ngamia ni ya Wasomali 100, na wote kila mmoja na bunduki. Wakati iko kwa shamba, hakuna mwenyewe. Na wakati saa hiyo ngamia amekatwa, mlango yangu, mlango ile, mlango ile. Kwani hiyo naye ni nini sasa? Sisi yani tumekaa kama watoto yatima. Bwana Senator, Bwana MP, tafadhali, si tuondolewe hii mashaitani. Unajua ngamia ni shetani na Msomali ni shetani. Haki ya Mungu, hiyo ndio ile inaitangwa majini, hiyo ndio majini. Kuma vaa Mandongoi wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui, kũripotia vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũsonga na mbee, amwe ma amemba ma mbunge ya Senate na ya katĩ nĩmaleana vyũ na mũvango wa silikalĩ wa kũete mbemba sya GMO vaa nthĩ ya Kenya. Ũmwe woo nĩ mũmbunge wa Pokot ya ĩtheo David Kosing, aikũlya minista wa ũtandĩthya Moses Kuria kũũngamya mũvango wa kumya mbemba nthĩ sya nza vyũ, wĩthĩwe nĩ GMO kana ti GMO. We didn't expect him to just come and tell us that. Who is he representing by calling for importation of GMO food of 10 million bags? Who is he representing? Who is Moses Kuria representing? He's not representing the people of Kenya. He might be representing some businessmen outside there, some external businessmen, not the people of Kenya. I want to tell him to represent the people of Kenya by stopping that immediately, and then order for NCPBs to open and let our farmers in the North Rift, the Greater North Rift, then submit their maize to NCPB with immediate effect. If the motivation is to feed our people who have hunger, we have enough maize. Mop all the maize in the North Rift and give to our people in Kenya. The danger, if we allow the minister to import 10 million bags, you know what's going to happen? A price of a bag, of which we have cultivated and farmers have already incurred costs, will be less than 1,000. So where will these farmers sell the maize? I remember Kuria, Honorable Kuria, when he was in parliament, he was suggesting something called minimum, guaranteed minimum returns. And in this case, therefore, in the mathematics I've just given, the guaranteed minimum return should have been 4,500 per bag of maize of 90 kilos. That is the guaranteed minimum return. And Kuria was really, Honorable Kuria, the Waziri, was really talking about these things until I agreed. He went around campaigning on these things and Kenyans agreed. Now he's renegading on that because he's a minister and going back to try to reduce that price to 1,000. That cannot be allowed. Farmers are the first hustlers that need to be considered, not those multinationals. Those are not hustlers. Multinationals are not hustlers. They are in the name that they were calling them. So I want to plead with the minister that you have started on a wrong note. But you can come back and listen to the people of Kenya. If you don't listen to the people of Kenya, the people of Kenya will force to listen to you. Tũsonga na mbee, ũkũlyo nĩwaendeea kuma kũla kwĩ ene nthĩ sub-kauntinĩ ya Kibwezi na kauntinĩ ya Makueni kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ya mbua ĩendeeye na kua isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa nene ya kũkitana na maũmũ ala manonanisye na ũvĩndũku wa nzeve, na o ĩngĩ kwongelanga kĩlungu kya kĩla kĩkalĩlwe nĩ mĩtĩ kauntinĩ ĩĩ kuma 13 ĩũlũ wa 100. Ũkũlyo ũũ waumw'e nĩ director wa ĩkundi ya maũndũ ma mĩtitũ vaa Kenya ya KEFRI, ũvonge wa Kibwezi, Michael Okeyo, ũla ĩngĩ aineena na mũtongoi wa kũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ ĩla yĩkaa nesa na ĩvindanĩ ya thano, na ĩngĩ aimenda masũvĩe mĩtĩ ĩno. To buy seedlings. Na tunapopanda miti, chini ya miti huwa tunapanda nyasi. Kuna aina ya nyasi inafanya vizuri sana, kwa sababu wakulima wengi pia wanapanda, wana mifugo. Tunapofanya hivyo, wanaweza kuvuna nyasi, wanapata mbegu ya nyasi, wanauza. Nyasi yenyewe wanauza, wanalisha mifugo yao, wanaendelea kupata mapato kutoka shamba yao. Na kama hawakupanda nyasi, wanaweza panda pia dengu, ambayo ni green grams, wanapanda mbaazi, ambayo pia inawasaidia kupata mapato ya katikati ya mwaka, wanapoendelea kuongoja miti ikomae. Na uzuri ni kwamba miti inapokomaa, inaenda juu. Na kama miti ya mkao, inaweza kuwa 1.5 meters kwa mwaka. Unapata baada ya miaka miwili mitatu, kuna kivuli juu. Kuna kitu inaitwa microcatchment. Unapata mazingira yamebadilika na tumechangia kurudisha nyuma tabia nchi. Mambo ya climate change tumerudisha nyuma kwa sababu ile hali ya joto kuliko kupanda juu imerudi chini kidogo, na inaponyesha maji inaenda kwa mchanga, mimea inamea vizuri, tunakuwa na kwamba tumepata maendeleo mingi katika shambani. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya ũvanda mĩtĩ nĩyo kũtũtwaa ũthyũmũonĩ vakuvĩ. Na ĩndĩ game kana ĩthaũ kana mũvĩla katĩkatĩ wa Ecuador na Qatar ũnaĩ mũthenyanĩ wa kyumwa ĩyo ĩne mathaũ katĩkatĩ wa Netherlands ithaũka na Senegal, England ithaũka na Iran, na ĩndĩ USA ithaũka na, USA nathaũka na timu wa Wales. Nĩ masyĩtwa ma Kĩsũngũ. Na tũkambanĩ twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthata akamena thĩna, akasya thĩna ũũ nĩnaũmena yu, na ĩvia yĩkeela jinsi ya ũthatu ũsu to positive, ĩkethwa ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na asya, nyie ndikakw'a ngya. Ĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmeũkũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ, tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata. Ndakũtũka kuma January mpaka December twathata. O na mũthanga wa mbothela, ene Mbivilia ĩtwĩanenge na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkonaa nyũmba, wĩmũtavya ũndũ ũkwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka maũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte? Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaie. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching, and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩtwasyokethya na yu mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua easya silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũkwatĩanĩa na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma maendeeo kũthũkũmĩthya manifesto yayo. Aineenea kũũya Lagdera, kauntinĩ ya Garissa, ĩvinda ya kũvingũa mũtalatala wa kũkita na mũnyao, Gachagua easya yu onthe ala mekwenda kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya Kenya Kwanza kũete maendeeo nĩ athokye. In the sense that, you see, however, what I would like to point out, the lorry, the National Drought Management Authority, which is implementing this program, has registered of beneficiaries across the four counties. Community-based validation is ongoing to identify the most vulnerable and needy cases. Once completed, the selected households will receive a monthly stipend of Kenya shillings 2,700 to cushion them against shocks. The government, with the private sector players, is also working to ensure that surplus food in other regions is transported to areas with acute deficits without distorting market forces. Na ndio tumefika hapa kwa ground, ndio tuweze kujionea sisi wenyewe vile hali iko. Na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana marafiki wetu kutoka nchi za ng'ambo, na Rais wetu William Ruto ametuagiza ya kwamba hatakubali akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mkenya hata mmoja akufe kwa sababu ya njaa. Lakini tunajua ya kwamba tumepoteza mifugo mingi sana katika kaunti hii na zile kaunti zingine, na ningetaka kuchukua nafasi hii kuwaomba wafugaji hapa Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo na kila pahali tuko na wafugaji, tafadhali tunamuomba mkubali kubadilisha vile mnaangalia maneno kiutamaduni, ya kwamba wakati kumenyesha na ng'ombe na mbuzi zimenona, mkubali kuziuza wakati ule ambazo zitaleta bei nzuri. Tutafute suluhisho la kudumu ya kuchimba dams ya kutosha kote katika Jamhuri ya Kenya, ndio ikuwe suluhisho ambaye ni ya kudumu kusaidia Wakenya wasikufe kwa njaa, na tusikue kila mwaka tunatafuta usaidizi ya kuomba chakula, na ni mambo ambaye tunaelewa ya kwamba hii hali itaendelea kwa miaka mingi. Na ve na vata mũnene wa kũvetanga mbuloka kana cartels katĩ wa aĩmi kaũntinĩ ya Masakũ na kũĩkĩĩthya kana nĩmaendeea na nĩmaeka kũtala wasyo. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa nĩma na indo kaũntinĩ ĩno, Doctor Joel Nzomo, ayasya kana ngwatanĩo sya aĩmi syĩthĩĩtwe ivĩngĩsĩtwe mũno, na yu ala matongoesye ngwatanĩo ii no nginya mathũkũme nesa na kũeka kũvitha malĩ ya mwene nthĩ. Nĩtwaeleanwa? Asanteni. Ndũtonya ũlasimĩthya mũndũ kũtũmĩa mũũnda wake apande kĩndũ ũtesĩ akatapa kana ũtakwata mbesa. Na ĩkyo ala maĩmaa kaawa aingĩ matilangie kaawa. Na matilangie kaawa nũndũ nĩkaekie kwĩtha mbesa. Ithii syavikĩa vandũ sya collaborate na cartels, ikosaa loan, unnecessary loans from banks. Aĩmi mesa ũtwaa kaawa kĩthiinĩ, makethĩa aĩ nĩ makoani, meĩva mbesa mbingĩ makoani na menewa tũvesa tũnini. Kwoou commitment ya mbee nĩ kũndilwa na andũ metawa cartels, na twasya twenda aĩmi matũkwate kw'oko, twĩndilwe na andũ asu metawa cartels, nũndũ cartels nĩmo me mbesa mbingĩ na mayĩĩmaa. Namo aa maitũ mayĩĩvwa mbesa nini. Nĩneewie kaawa kũya Kathiani meĩvawa ĩlaa silingi 10. Na nyie nĩsĩ kana kaawa vaa Kenya wĩ mbesa, na kaawa nza wĩ mbesa. Twavetanga cartels, twavetanga cartels, na twĩvetanga kwa kũmantha soko wĩthĩe directly aĩmi nĩmatonya kwĩteea syĩndũ syoo sokonĩ mũseo. Nĩnĩsĩ twakũna wĩa ũsu, aĩmi ma Masakũ nĩmakethwa matonya kũendeea nesa. O na ala maĩmaa mavakato, nĩneethĩie kana eka ũmwe wa mavakato, mũĩmi nĩwe ũkwate milioni 10 kĩla ngetha, from 1 acre. Ala maĩthasya ng'ombe, tũmanthe nesa wĩthĩe twĩ na value addition, twĩthwe na factory sitũ sya ĩia yĩu kũseũvw'a to the final product. Nzama ila itonya collaborate na cartels nĩ kana ithĩny'e mũĩmi, nĩtũũndilũ nasyo. Twĩamba ũthi ũneena na andũ asu maĩmaa, tũneene na management sya nzama isu, tũmanye thĩna wĩva, tũmanye kĩla kĩtumaa mbesa ikovwa, tũmanye kĩla kĩtumaa itaĩvwa, na twĩlile ũndũ tũnotethany'a namo. Nũndũ saa ingĩ ii nzama nasyo nĩ sya anau, andũ akũũ, nũndũ andũ aa ma mũika nĩmaekie kũĩma na wethĩa maipandwa. So nĩtũnindi ũneenany'a namo ta stakeholders, tũneenany'e na kĩla kĩthii, twonane kĩla kĩthii, tũneenany'a management, tũmanye their problems and how we can. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 7 twĩvika vu, lakini ndambĩte kumĩla, nenda kũnengelelya kana kũlilikany'a ĩngĩ mathaũ ala ma World Cup. Argentina oyu kuma saa 7 nĩendee kũthaũka na Saudi Arabia, na ĩndĩ twavika saa 10 timu wa Denmark na Tunisia nĩsiũkomana, Na twavika saa 1 sya wĩoo, Mexico ĩithaũka na Poland, na ĩndĩ twĩmina mathaũ saa 4 sya wĩoo vala France ĩkwĩthĩa ĩithaũka na timu wa Australia. Nĩ mũvea na ndaĩa kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a na kũete vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, tũkomane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.